Halo guys, selamat pagi. Sekarang kami berada di Mamuju. Rencananya akan ke air terjunnya dulu. Cuman trek jalan ini mobil cuma bisa sampai ke sana. Soalnya trek menuju ke bawah agak curam dan bebatuan. Oke, saat ini saya ditemani oleh si Rehan, anak kampung sini, yang dia cuma anak SD kelas 1. Dan rencananya akan menemani saya ke bawah. Oke, let's go. Saya teringat waktu ke air terjun Moramo di Kendari kemarin. Treknya hampir sama guys. Lumayan sih. Jalannya cukup curam. Agak bedanya di air terjun Moramo sana, di Kendari sana, jalannya dia lurus trek lurus loh. Cuman dia yang bikin membedakan dengan air terjun ke di Kali Mamuju ini, treknya agak curam, pendakian, penurunan. Ini air terjun pertama yang saya temui di trek ini. Airnya masih kurang, soalnya saat ini kan lagi kemarau. Jadi air yang mengalir ini sangat-sangat kurang guys. Air terjunnya sudah kelihatan dari sini. Ada di balik pohon sana, sudah kelihatan dari sini. Sedikit lagi kita akan mencapainya. Akhirnya sudah sampai di air terjun Kali Mamuju. Mari menikmati alam Indonesia. Inilah alam Indonesia kita yang belum terjamah, dan semoga masyarakat sekitar dapat melestarikannya. Salam penikmat alam Indonesia.